Tjá, tjá, þetta þátturinn Ítalía heillar og ég heiti Magga. Hvað til ráða ef veikindi gera vart við sig á meðan þú dvelur sem ferðamaður á Ítalíu? Í þessum þætti þá langar mig til að fara yfir það hvernig þú getur nálgast heilbrigðisþjónustu á Ítalíu miðað við alls kyns aðstæður, allt frá því að þurfa bara ráðleggingar og hóstamikstúru til neyðartilfella. Öll símanúmer og gögn sem ég tala finnur þú í athugasemdunum með þættinum. Ég ætla líka að tala apótekin sem að geta bjarga manni býsna oft, opinbera og einkarekna heilbrigðisþjónustu, bráðamóttökur, læknisþjónustu utan hefðbundis opnunartíma og hvernig íslenskir ferðalangar geta notað Sjúkratryggingar Íslands og evrópska sjúkratryggingakortið. Tilgangurinn auðvitað sá að undirbúa þig betur ef að eitthvað kemur upp á ferðalaginu svo að þú getur tekið ákvarðanir af öryggi. Vonandi þarftu samt aldrei á þessum upplýsingum að halda, en maður veit aldrei. Ég veit ekki hversu oft ég hef þurft að leita aðstoðar á Ítalíu á ferðum mínum með Íslendingahópa í gegnum tíðina og reynsla mín almennt góð. Fólk að detta og misstíga sig á hellulögðum strætum, það fær útbrot á ökkla vegna hita, sólbruna, niðurgang, sumir gæta sín ekki og fara offari í mat og drykk. Fólk gleymir lyfjunum sínum heima og svona mætti lengi telja. Tölum aðeins það sem að þú ættir að gera fyrir brottför. Góður undirbúningur fyrir ferðina borgar sig margfalt ef eitthvað fer úrskeiðis. Ef þú ert með aðsetur á Íslandi skaltu byrja hjá Sjúkratryggingum Íslands og skrá þig inn með þínum rafrænu skilríkjum og fara inn á þínar síður. Þar getur sótt evrópska sjúkratryggingakortið. Þú fyllir út umsókn á netinu og kortið berst þér innan örfára daga. Þú getur líka fengið það stafrænt inni á island.is rétt eins og ökuskírteinið þitt. Þetta evrópska kort veitir þér aðgang að nauðsynlegri, opinberri heilbrigðisþjónustu á Ítalíu á sama gjaldi og heimamenn myndu greiða, nú eða ókeypis. Athugaðu að kortið aðeins gilt hjá opinberum aðilum eða á einkareknum heilsugæslustöðvum sem með samning við ítalska SSN sem stendur fyrir Servizio Sanitario Nazionale sem heilbrigðisþjónusta, hinn opinbera heilbrigðisþjónusta. Kortið ekki gilt hjá einkastofum sem alfarið einkareknar. Annað sem þú getur gert á vef sjúkratrygginga að sækja svokallaða staðfestingu á sjúkratryggingu af þínum síðum. Þú getur prentað hana beint út og hún sannar réttindi þín á Íslandi. Ef þú þarft á heilbrigðisþjónustu að halda á Ítalíu, mikilvægt að halda vel utan alla kvittanir, svo sem myndatökur ef einhverjar eru, lyfjakostnað og fleira. Á síðum Sjúkratrygginga Íslands eða á vefnum island.is getur þið nálgast upplýsingar hvernig þú hleður skjölum inn á öruggan hátt ef þú þarft að sækja endurgreiðslu á kostnaði síðar. Þar hnappur sem heitir gagnaskil einstaklinga. Að þessu sögðu rétt að ítreka að ferðatrygging eftir sem áður mikilvæg. Evrópska sjúkratryggingakortið nær ekki yfir einkastofur sem ekki hafa samning við SSN eins og ég nefndi áðan og ekki heldur yfir atriði eins og sjúkraflutning heim. Ferðatrygging getur brúað það bil. Þú skalt líka skoða hvaða tryggingar kunna fylgja kreditkortinu þínu og vera með það á hreinu. Varðandi lyf þá að gera að taka með þér hæfilegan skammt af lyfseðilsskyldum lyfjum, helst í upprunalegum umbúðum. Gott að vita hvert virka innihaldsefni lyfjanna og mögulega samheiti þeirra, ekki bara vörumerkið.
Þetta gildir náttúrulega helst þá sem eru á verulega mikilvægum lyfjum og þú veist að sjálfsögðu hvort þú tilheyrir þeim hópi. Athugaðu að á Ítalíu þarf lyfseðil frá lækni til að nálgast sýklalyf. Það er ekki hægt að kaupa þau í lausasölu í apóteki. Ég myndi taka með mér að heiman verkjalyf og jafnvel lausasölulyfið Imodium sem kemur sér vel við magakveisu og niðurgangi. Þetta var sem sagt undirbúningur fyrir ferðina þína. Nú skulum við ræða hvernig ítalska kerfið virkar þegar þú ert komin á staðinn. Heilbrigðiskerfi Ítalíu er oft talið með þeim betri í heiminum. En fyrir ferðalanga er mikilvægast að vita hvernig er hægt að komast inn í kerfið, hið opinbera eða hið einkarekna. Opinbera þjónustan, SSN, er fjármögnuð af ríkinu, nauðsynleg þjónusta er ókeypis eða ódýr og neyðarþjónusta er veitt öllum óháð þjóðerni. Ef þú ert ferðalangur frá ESB/EES með evrópska sjúkratryggingakortið, geturðu nálgast opinbera þjónustu á sama gjaldi og heimamenn. Þú mátt hins vegar búast við lengri biðtíma eftir þjónustu sem ekki er bráðnauðsynleg og mögulega einhverri skriffinsku. Það er fljótlegri aðgangur, greiðari aðgangur að einkarekinni þjónustu og starfsfólk talar mögulega oftar ensku. Í því tilviki greiðir þú þjónustuna úr eigin vasa. Þú prófar að sjálfsögðu að sýna evrópska kortið frá Sjúkratryggingum Íslands og staðfestinguna fyrst, en sækir síðan endurgreiðslu síðar hjá þínu tryggingafélagi ef ferðatryggingin þín næri yfir málið, nú eða Sjúkratryggingum Íslands. Í neyðartilfellum er rétt að leita á bráðamóttöku hins opinbera sem á ítölsku heitir Pronto Soccorso. Ef vandamálið er ekki mjög brátt og þú vilt komast hjá því að eyða mögulega öllum deginum á bráðamóttökunni vegna vægrar magakveisu, sólbruna, hita, höfuðverkjar, flugnabita, hálsbólgu eða smá útbrota, þá kjósa margir ferðalangar einkareknar heilsugæslustöðvar eða jafnvel fjarheilbrigðisþjónustu til að forðast mikla bið. Bráðamóttakan nota nefnilega flokkunarkerfi eins og áður sagt og minni háttar vandamál njóta ekki forgangs og þá getur biðin orðið býsna löng. Til er sérstakt símanúmer á mörgum svæðum Ítalíu þegar ekki er að ræða neyðartilvik eða bráðutilfelli. Það er númerið 116 117. Þetta er eitt af mikilvægustu símanúmerum fyrir þig til að vita af. Í gegnum þetta númer er hægt að tengja þig við Guardia Medica sem er sambærilegt læknavaktinni okkar og er opin frá 8 á kvöldin til 8 á morgnana. Því miður vita ekki margir ferðalangar af því. Ég ætla að ítreka að þetta er hægt að nota þegar ekki er að ræða neyðartilvik eða bráðatilfelli sem kallar á bráðamóttöku Pronto Soccorso. Á mörgum vinsælum ferðamannastöðum er til staðar Guardia Medica Turistica, læknavakt fyrir ferðamenn. Önnur mikilvæg símanúmer eru 112 fyrir neyðartilfelli svo sem að kalla til lögreglu, sjúkrabíl, slökkvilið og fleira. 118 er notað til að kalla til sjúkrabíl í neyðartilvikum. Það er mikilvægt fyrir þig að vita eftirfarandi. Það fyrsta sem þú getur gert ef ekki að ræða bráðveikindi er að heimsækja apótek. Apótek eru afar sýnilega á Ítalíu með grænu skilti, grænum krossi eins og hjá okkur og heita farmacia. Lyfjafræðingar í apótekum eru mjög vel menntaðir og afar aðgengilegir. Fyrir minniháttar kvilla, eins og ég nefndi hér áðan, skaltu endilega byrja í apótekinu. Lyfjafræðingur mun væntanlega stinga upp á lausasölulyfi eða leggja til að þú leitir til læknis og getur oft gefið upplýsingar hvar hann er að finna.
Opnunartími apóteka er mismunandi eftir bæjum, en í stærri borgum er alltaf að minnstakosti 1 vaktapotek, á ítölsku farmacia di turno, opið á nóttunni og helgidögum og lykilorðin hér eru di turno. Tilkynningar það er oft að finna á hurð eða glugga apóteka eða hægt að finna á netinu. Ég endurtek það sem ég sagði áðan, sýklalyf á Ítalíu eru lyfseðilsskyld frá lækni og apótekarar geta ekki selt þau án lyfseðils, alveg sama hversu mikið þú brosir framan í þá eða berð þig illa. Fyrst þarftu að fá læknisráðgjöf, ýmist í eigin persónu eða á netinu. Nú skulum við segja að þú sért með alvarleg einkenni, svo sem brjóstverk, öndunar erfiðleika, einkenni heilablóðfalls eða mikla blæðingar. Þá ferðu auðvitað beint á bráðamóttöku eða lætur flytja því þangað. Pronto soccorso. Hringdu í neyðarnúmerið 112 úr hvaða síma sem er. Það er ókeypis og á jafnvel að virka án innegnar eða simkorts og þér verður beint á réttan stað. Sömuleiðis er hægt að hringja í 118 til að kalla til sjúkrabíl. Það ættu að vera skilti vel merkt pronto soccorso víða. Þjónusta þar er veitt óháð þjóðerni og rétt eins og á bráðamóttökunni okkar á Landspítala er forgangsraðað eftir því hversu brýnt erindið er. Mál sem ekki er eins bráð gætu þurft að bíða lengur. Einnig gæti verið að rukkað sé komugjald fyrir heimsóknir sem ekki eru bráðar, oft 25 evrur, stundum meira ef rannsóknir eru gerðar. Auðvitað sýnir þú evrópska sjúkraskírteinið og staðfestinguna og athugar hvort þú sleppir við rukkun. Annars geymirðu vel allar kvittanir. Margir ferðamenn nota einkareknar læknastofur eða jafnvel fjarheilbrigðisþjónustu til að fá skjóta aðstoð samdægurs vegna vandamála sem ekki eru mjög bráð eða aðkallandi. Sem dæmi má nefna myndsímtal á netinu við enskumælandi heimilislækni eftir aðeins nokkra mínútur, oft fyrir 20-30 evrur fyrir stutta ráðgjöf. Ef þar krefur getur læknirinn gefið út gildan ítalskan lyfseðil sem þú getur leyst út í hvaða apóteki sem er. Ég nefni sem dæmi 2 vefsíður sem mér er kunnugt doctorsinitaly.com og pillola.com með ypsiloni. Sjá nánar í athugasemdum með þættinum. Fjarheilbrigðisþjónusta er góður kostur ef þú gistir til dæmis á Airbnb í afskekktu fjallaþorpi eða vilt einfallega fá þjónustu á ensku. Hér vil ég samt taka fram að ég skrifaði Sjúkratryggingum Íslands fyrir nokkru síðan og spurði hvort slík aðstoð fengist endurgreidd. Ég fékk þau svör að svo væri ekki. Þannig að þú skalt vita af því. Ég hef ekki látið á þetta reyna sjálf og ég get ekki nefnt í dæmi, en ég geri mig grein fyrir að ef smá mál er að ræða, kann þetta vera freistandi og fljótleg leið þó að endurgreiðsla fáist ekki. Ef þú vilt sækja þér þjónustu á einkarekinni stofu hjá heimilislækni eða sérfræðingi er verðið mismunandi, en yfirleitt hægt að kynna sér það fyrirfram. Sumar einkareknar læknastofur starfa að hluta til með opinbera kerfinu, svona til að flækja þetta aðeins meira. Sem þýðir að þær geta tekið á móti sjúklingum innan SSN eða heilbrigðisþjónustu ríkisins fyrir ákveðna tíma eða þjónustu. Þú þarft hins vegar að taka það fram fyrirfram ef þú vilt nýta þér opinbera tryggingu, annars færðu og greiðir fyrir einkaþjónustu. Ef þú ert ekki viss hvort læknastofa sé opinber með samning eða alfarið einkarekin, þá spurðu einfallega fyrir heimsóknina. Þannig kemur því veg fyrir óvæntar uppákomur. Ef þú endar á að borga úr eigin vasa fyrir þjónustu innan opinbera kerfisins sem þú átti rétt á, geymdu þá allar kvittanir, skýrslur, myndir sem þú kannt að fá og brottfararspjöld, sönnun fyrir hótelgistingu, því þú gætir áttu rétt á endurgreiðslu síðar hjá Sjúkratryggingum Íslands.
Ef þú gleymdir, týndir eða vantar nauðsynlega lyf sem þú notar að staðaldri, getur læknir í fjarheilbrigðisþjónustu metið stöðuna og endur útgefið lyfseðil þegar við á og þú getur sótt lyfið í hvaða ítalska apótek sem er. En mundu þetta sem ég sagði endurgreiðsluna sem virðist vera engin hjá sjúkratryggingunum þegar fjarheilbrigðisþjónustu er að ræða. Nú skulum við nefna til sögunar nokkur dæmi óhöpp eða veikindi og hvað er til ráða, eða öllu heldur besta fyrsta skrefið á Ítalíu. Segjum að þú finnir fyrir særindum í hálsi og ert með smá hita kvöldi til. Farðu þá í apótek leið og þú opnar. Að öðrum kosti skaltu leita upp í vakthafandi apótek. Ef þú hefur áhyggjur eða veikindi versna, prófaðu þá fjarheilbrigðisþjónustu til að fá samtal samdægurs, til dæmis doktorsinitali.com eða pillola.com. Annað dæmi, það er laugardagskvöld og þú finnur fyrir slæmum verk í eyra. Prófaðu Guardia Medica. Findu það með því að hringja í símanúmerið 116 117 með aðstoð gististaðarins eða á netinu. Þú getur líka haft samband við fjarheilbrigðisþjónustu ef þú vilt hraðari þjónustu á ensku. Þriðja dæmið, við skulum segja að þú sért með slæma tognun á ökkla með tilheyrandi bólgu eftir að hafa misstigið þig á hellulögðu stræti. Ef þú getur ekki stigið í fótinn eða þig grunar að beinbrot sé að ræða, farðu þá á bráðamóttökuna Pronto Soccorso til að fá myndatöku. Ef tognunin er væg, gæti verið fljótlegra að fara á einkarekna læknastofu eða hafa samband við Guardia Medica, sem er opið frá 8 á kvöldin til 8 á morgnana. Mundu að heimsóknir á bráðamóttöku sem ekki eru áríðandi gætu haft í för með sér komugjald og töluverða bið eftir því hvernig að tilvikið er forgangsflokkað. Fjórða dæmið, þú uppgötvar að blóðþrýstingslyfin þín urðu eftir heima á Íslandi, þá getur þú bókað fjarheilbrigðisþjónustu eða tíma hjá heimilislækni á staðnum til að fá nýjan lyfseðil og farið með hann í apótek. Mundu að lyfjafræðingur í apóteki getur ekki ávísað lyfinu en hann getur sagt þér hvar læknir að finna og mögulega hvaða gögn læknirinn þarf. Nú, þá skulum við aðeins skoða hvaða gögn er gott að hafa meðferðis ef þú þarft að leita þér aðstoðar. Það er náttúrulega vegabréf, skilríki og athuga að þú þarft að hafa vegabréf alltaf á þér. Evrópska sjúkratryggingakortið, upplýsingar ferðatryggingar þínar, lyfjalista með virkum innihaldsefnum og ef svo ber undir öll viðeigandi læknabréf á ensku eða ítölsku ef þannig háttar til. Nú hvað með tungumálið? Í stærri borgum og á ferðamannastöðum þá tala margir heilbrigðisstarfsmenn ensku. Sérstaklega á einkareknum heilsugæslustöðum og í fjarheilbrigðisþjónustu. Í smærri bæjum gæti starfsfólk haft grunnþekkingu á ensku og það að spyrja kurteislega hvort viðkomandi tali ensku, parla inglese per favore, kemur manni langt. Ef þú ert stressaður eða stressuð, skaltu velja fjarheilbrigðisþjónustu sem auglýsir enskumælandi lækna og fá þá til að senda lyfseðil sem þú getur sýnt í apótekinu. Að lokum, drögum saman það mikilvægasta. Sækja evrópska sjúkratryggingakortið. Athuga með ferðatryggingu. Halda utan kvittanir og skjöl. Og vera með vegabréfið á þér, alltaf. Það er skylda á Ítalíu fyrir ferðamenn. Og svo að lokum þetta. Ítalía stendur sig ágætlega hvað heilbrigðisþjónustu varðar og kerfið er mjög skipulagt, þegar þú veist á hvaða dyr þú átt að banka. Ef vandamálið er alvarlegt, farðu þá leiðina 112 eða 118 og svo á bráðamóttöku. En ef þú hefur áhyggjur, en vandamálið er ekki mjög brátt, prófaðu Guardia Medica eða fjarheilbrigðisþjónustu. Ef minni háttar óþægindi er að ræða, mun apótekið bjarga deginum. Tjá, tjá!
A presto!